Hatais nu'udar patrimóniu kulturál no identidade nasionál Timor-Leste nian, ne'ebé ita-nia beiala sira husik hela mai ita, hanesan eransa ida, atu ita bele prezerva nafatin hodi nune'e keta lakon. Materiál prima tais ne'e mai husi kabas rahun no ai-horis naturál balun, ne'ebé bele prodús kór naturál. Daudaun ne'e iha Timor-Leste, soru-na'in sira sei utiliza ekipamentu tradisionál husi soru tais, tanba ne'e atu bele prodús tais tahan ida presiza tempu naruk. Tais sai ona identidade nasionál Timor nian, iha kada munisípiu aprezenta tais ne'e ho nia kór ne'ebé la hanesan, haree husi nia kór no dezeñu iha tais ne'e sai hanesan identidade ba munisípiu ida-idak. Dala barak haree de'it husi modelu tais nian, sai ona marka hodi aprezenta lisan ka kultura husi grupu ka ema ruma nia hela fatin. Iha fulan ne'e, Rede Soru-Na'in realiza tan atividade kompetisaun ba soru-na'in foin-sa'e sira, ne'ebé mak ho tinan 15 to'o 25. Objetivu husi atividade ne'e atu nafatin eleva foin-sa'e sira-nia koñesimentu kona-ba oinsá atu bele soru tais ho kualidade tuir modelu tradisionál nian. Foin-sa'e sira ne'ebé mak partisipa iha kompetisaun ne'e mai husi munisípiu 13, inklui RAEOA, ne'ebé mak kada munisípiu ida-idak reprezenta ema na'in haat, inklui mós ho peritu soru tais nian husi kada munisípiu ne'ebé akompaña sira iha kompetisaun ne'e. Ita hotu hatene katak tais, UNESCO rekoñese ona hanesan patrimóniu kulturál imateriál, ne'e duni iha esbosu planu salvaguarda ninian iha atividade ida mak kompetisaun soru tais ba foin-sa'e sira. Ne'e duni, aleinde atividade kompetisaun tais, iha esbosu sira-nia laran, iha mós parte hanesan espozisaun, hanesan mós levantamentu dadus, ita mós halo tan atividade seluk hanesan dokumentasaun, no sira seluk tan. Maibé iha esbosu sira-nia laran ka atividade ka ita-nia knaar ne'ebé ita tenke halo mak ida mós inklui kompetisaun soru tais liuliu ba ita-nia joven foin-sa'e sira. Hatene katak ida liafuan ida tais ne'e, soru. Ka ne'ebé ita-nia beiala sira husik mai ita ne'e la'ós dehan agora maka ita halo, maibé tais ne'e dezde iha tempu beiala sira-nian. No ida-ne'e hanesan identidade kultura timoroan sira-nian. Ne'e duni ita presiza mantein no prezerva ita-nia kultura sira-ne'e. Ne'e duni, tanbasá mak ita hakarak nafatin joven, tanba sira mak kontinuadór ba soru tais iha futuru. Ne'e ami halo kompetisaun soru tais liuliu haree ba téknika fo'it. Fo'it ne'ebé parte hanesan Oekusi sira baibain bolu sotis, no ita parte hanesan ema Makasae sira bolu su'u, no sira seluk tan. Maibé iha, ita hotu hatene katak téknika sira kona-ba tais ninian ne'e iha téknika oioin. Mak hanesan kesi ka futus, iha sui, depois iha mós sui ka bobar, no mós iha téknika balun ne'ebé ema bolu naisa, ne'ebé la hanesan no ida mak téknika sotis ne'e. Maibé ita bainhira kuandu ami observa katak iha munisípiu barak ne'ebé balun ne'e agora sira fokus ne'e iha téknika ida de'it. Tanba ida-ne'e mak, ida ka rua de'it, tanba ida-ne'e mak ami inisiativa hakarak atu bolu fila fali ita-nia joven sira-ne'e mai, hodi kompete, tanba kuaze téknika sotis ne'e, ka fo'it ne'e, iha munisípiu sira hotu ne'e sempre iha. Maibé tanba daudaun ita hatene katak tanba era modernu, balun hakarak fokus de'it ba kesi, balun halai liu ba fo'it, no mós balun halai liu ba téknika hanesan naisa sira-ne'e. Ne'e duni iha ita hakarak atu bolu joven sira-ne'e mai para atu nune'e sira bele implementa ka hatudu fila fali kompete ho sira-nia kolega sira husi munisípiu seluk katak téknika ida-ne'e mós importante hotu, tanba ida-ne'e mós hanesan eransa ne'ebé ita-nia beiala sira husik. Ne'e, kada munisípiu ami bolu ema na'in haat, na'in tolu ne'e sira joven de'it, ne'ebé idade husi 15 to'o 25 anos, no iha sira ne'ebé iha ita-nia master weavers, ka soru-na'in ne'ebé hanesan ema peritu, ne'ebé akompaña sira. Ne'e duni iha ne'ebá ita-nia soru-na'in sira-ne'e, ida peritu sira-ne'e hanesan sei sai mentór ka, sei tau matan ba sira, oinsá sira atu bele soru ho di'ak. Di'ak, ita hotu hatene katak tais hanesan ita-nia identidade timoroan ninian. Ne'e duni ita iha esperansa ida katak ita-nia joven sira iha interese atu bele hakarak mantein kontinua soru ita-nia beiala sira-nia liman fatin atu nune'e tais ne'e eziste nafatin, la'ós agora de'it maibé ba futuru. Foin-sa'e sira ne'ebé mak partisipa iha kompetisaun soru tais ne'e, maioria estudante ne'ebé mak ho inisiativa hodi fahe sira-nia tempu ba eskola, no bainhira sira fila husi eskola, sira aproveita tempu balun hodi aprende soru tais hamutuk ho sira-nia família iha uma. Tanba sira konsidera tais nu'udar liman fatin avó beiala sira-nian ne'ebé husik hela, nune'e hanesan jerasaun foun nafatin kontinua soru tais, atu nafatin promove tais nu'udar identidade nasaun Timor-Leste nian. Ha'u-nia inisiativa maka ha'u atu aprende soru tais, ami mai iha fatin ne'e atu tuir kompetisaun kona-ba soru tais, liuliu iha tékniku fofoit nian. No objetivu ne'e maka ami hakarak mai ne'e, atu promove ka hafoun ka hamoris hikas avó sira-nia liman-rohan ne'ebé mak lakon ona. Mai husi ne'e, ha'u-nia mãe rasik harii grupu, entaun ema konvida, ha'u-nia mãe hili ha'u duni maka mai tanba iha ami-nia ne'ebá foin-sa'e ema la barak mak soru-na'in ladún iha, entaun mãe hili ha'u mak mai. Soru tais ne'e ha'u aprende husi avó feto. Eskola dadeer, entaun depois de eskola dadeer, fila ba uma, bá soru fali iha loraik. Kontente tanba bele hatutan avó sira-nia liman-rohan. Hakarak fó motiva ba maluk sira, labele domina demais ho telemóvel, tanba internet bele mós lori ita ba di'ak, i bele mós lori ba ita ba aat nian. Di'ak liu ita promove saida maka ita-nia avó sira halo iha antes ne'e. Tanba hanesan ita hatene katak tais ne'e atu lakon. Depois de UNESCO rekoñese katak tais ne'e identidade kulturál i patrimóniu Timor-Leste nian. Ida-ne'e maka ami hakarak motiva ba foin-sa'e sira atu labele lakon vontade hodi soru tais. Desde ki'ikoan aprende husi bin. Ne'e to'o ohin loron mai hamriik iha ne'e. Agora kan férias hela to. Férias hela seidauk tama eskola, hanesan mai komete an iha ne'e. Dadeer-saan ha'u bá eskola, fila mai han, depois ajuda bin, halo ida-ne'e seidauk hatene, aprende husi bin tan. Hanesan hakarak la hatene maibé aprende husi bin, haree hanesan di'ak loos hotu, hakarak hanesan avó beiala sira uluk kan la iha ona to, depois hanesan hakarak hafanu fila fali avó beiala sira uluk sira-nia kultura uluk. Hafanu fila fali avó sira-nia kultura uluk, hanesan tais kan agora ita-nian mete liu halo futus, agora futus, mete liu mak futus. Avó beiala sira uluk sira-nian ne'e ita halakon ona, agora hanesan hafanu fila fali joven foin-sa'e sira, ne'e para ita hahú fali ida. Soru-na'in mak hanesan maheen ba eransa ne'ebé ita-nia beiala sira husik hela mai ita, liuliu tais tradisionál ne'ebé mak daudaun ne'e menus ba beibeik. Tanba ne'e hanesan timoroan ita hotu iha responsabilidade atu prezerva tais hanesan eransa kultura ne'ebé ita-nia beiala sira husik hela mai ita, nune'e nu'udar timoroan nafatin hamutuk promove no aprende oinsá atu soru tais ho téknika no motif tradisionál nian.